Kita teringat sejarah seorang ulama besar di zaman bahari sudah dapat Ismul A'zam. Apabila dia berdoa minta kepada Allah memakai Ismul A'zam, putih jadi hirang, hirang jadi putih. Situ sini kawan. Kalau hujan napa kada turun, dipakai Ismul A'zam, turun. Langsung hujan turun deras. Kalau banjir besar, dipakai Ismul A'zam, karing, banyu. Itu semua dari Ismul A'zam. Yahudi minta doa restu kepada seorang ulama ini. Ulama ini bertahan yang pertama kali tidak berani membacakan doa untuk kemenangan partainya. Partai Yahudi. Waktu itu berhadapan partai Yahudi dengan partai Nabi Musa. Kada mau masuk. Kemudian disogoknya dengan beberapa kilo emas. Ditolak oleh ulama ini. Kemudian dimalaminya. Tujuan kada apa, mendekati dengan jalan baelang, bamalam, memberi duit, tujuan supaya mau membantu inya, membantu partai inya, partai Yahudi. Tetap kada mau ulama ini bertahan. Akhirnya dipaksanya ibu, bini ulama ini dipaksa. Dibari harta luar biasa, amas banyaknya. Masuk jalan bini, jalan bini masuknya. Sudah harta diterima nang bini, tulung artinya bu ai, pendiriakan bapak supaya menulungi partai kami menang bertarung dengan partai Musa. Ujar nang bini, ai ja. Duit sudah dapat. Lurung bini, inya memasukkan lurung bini. Kalau lurung laki, tutup jalannya kada kawa. Lurung bini guru. Ini lamun guru bisi bini nang hubbud dunya. Ini bahayanya. Apabila guru salah memilih bini, bahayanya, bahayanya mati kafir. Jelas sudah. Maaflah, suara aku ni serak. Dan aku mulai malam tadi sampai tengah hari tadi garing. Kada nyaman awak. Jadi ini suara kada tapi model biasa, kada sakit, masih sakit lagi suara sakit. Ini bahayanya urang bisi bini, nang bini itu berangkatnya dari dunia. Bisa menghilangkan iman si laki, walaupun lakinya sudah bisi Ismul A'zam. Apalagi baluman Ismul A'zam. Kemudian, barabahan nang bini, jar nang bini, doakan aja abahnya ya. Tuh nang bamalam tuh doakan supaya menang partainya. Ujar nang laki, aku kada wani. Kada wani menggunakan Ismul A'zam untuk membantu urang nang salah. Kalau urang nang salah itu didoakan mudahan mati, aku mau. Tapi kalau mudahan tetap jabatannya tetap, tidak mau aku. Ujar nang bini, minta aja sudah nah. Sayang kah ikam lawan aku kada? Ujar nang laki, siapa lagi lain pada ikam? Aku sayang lawan ikam. Nah, tasayangi bini nang berangkat dari dunia. Ini ngarannya guru tasalah mamilih bini. Ujar nang bini, pabila ikam kada mendoakan, membantu dengan doanya untuk partainya Yahudi nih supaya menang, kita berpisah. Aku wani bayar untuk khulu', khulu' kalau ngarannya. Kalau nang bini keluar dari rumah laki, khulu'. Pabila kalu nang bayar duit siapa? Bini. Lamun laki nang mangaluarakan, itu ngarannya talak. Nang kaluar duit siapa? Laki, mut'ah. Itu jua. Ya kah? Nah. Famatti'uhunna 'alal musi'i qadaruh wa 'alal muqtiri qadaruh mata'an haqqan 'alal muttaqin. Bah, ujar nang laki, mun watas tapisah lawan ikam, kada hakun aku. Ayu ai aku nah bakalah, aku mandoakan. Nah, lurung bini lalu mendoakan supaya menang partainya Yahudi, partai Nabi Musa kah? Bagaimana pertempuran? Nabi Musa sampat kalah. Kalah. Sampat kalah Nabi Musa. Si nang mendoakan tadi pang ikut di partai Yahudi. Umpat memerangi Nabi Musa. Nang bisi Ismul Azam tu umpat bapartai jua. Malawan lawan Nabi Musa. Lalu tejulur ilatnya sampai mati. Mati tejulur, artinya matinya mati sakit. Gara-gara menerima sogok. Lurungnya kasih lawan bini. Bini nang dikasihi berangkat dari dunia. Menggoda lawan laki, sehingga lakinya menjadi musuh Nabi Musa dan mati di dalam memusuhi Nabi Musa. Nah, dalam Quran tu pembicaraannya. Walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawahu, fattaba'a hawahu, famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatrukhu yalhath. Itu tah ayatnya, baca aja ikam tafsirnya. Ada tuh ngarannya di situ, si A ya. Kalau aku menyambat ngaran si A-nya itu, baik aku membaca tasbih daripada aku menyambat ngaran orang itu. Lebih berpahala membaca tasbih daripada menyambat ngaran orang itu. Ada itu. Watlu alaihim naba'al ladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaitanu fakana minal ghawin. Itu permulaan ayatnya. Watlu alaihim naba'al ladzi, laki-laki urang, atainahu ayatina, ilmu, termasuk Ismul Azam. Sakali fansalakha minha, inya sorang bapacul dari ayat itu. Gara-gara nang tadi kalah lawan bini. Nah, fansalakha minha, imbah itu apa? Fa'atba'ahu syaitan fakana minal ghawin. Nah, di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ittaqu fitnatan nisa, fa inna awwala fitnati bani Israila kanat minan nisa." Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Waspadalah terhadap rayuan-rayuan babinian kamu." Bini-bini itu bisa marayu itu, marayu ini lawan laki. Waspadalah. Karena awal-awal fitnah di zaman Bani Israel dari bininya. Bininya sini kita lihat. Menerima tapalan sogok beberapa kilo emas. Jadi orang-orang Yahudi mendekat kepada pemimpin Islam dengan tujuan nang tadi. Kada kawa langsung lewat ibu. Nang biasa handak badapat guru aja kada kawa langsung, lewat urang nang dekat dengan guru. Siapa nang paling parak lawan guru, jalan situ inya handak badapat guru. Nang parak lawan guru ini diparakinya dulu. Lalu nang ini nang manyampaiakan. Lalu serba ngalih, ditolak, ya nang manyampaiakan kawanku. Kada ditolak, dimapa. Itu. Ya kan? Cukup dua misal tadi aja sudah. Pertama, anak kita dibarinya pakaian, pakaian Yahudi. Nah, bini kita dibarinya pakaian, pakaian Yahudi potongannya. Tentu aja anak kita memakai, bini kita memakai. Nang sakit kepalanya tuan guru. Tuan guru nang sakit kepala. Biar urang kada menyambat, sakit jua kepala. Nang kaya itu ka anak guru jua. Nang kaya itu ka jua bini guru. Nah. Nah, naik ke atasnya pulang, kurus dalam kubur Datu Kalampayan. Karena anak cucunya nah sudah pina jadi Yahudi banyak. Didiklah anak-anak kita dan bini kita pakaian nang bujur-bujur. Nang bujur-bujur pakaian saleh. Walau kada saleh anak kita, walau kada salihah bini kita, pakaiannya barang pakaian urang saleh. Fatashabbahu in lam takunu mitslahum. Inna tasyabbuha birrijali falah. Lamun kamu itu kada manjadi urang saleh, mairit banar. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum, tu hadisnya. Ada itu kan qasidah. Fatashabbahu in lam takunu mitslahum, inna tasyabbuha birrijali falahu. Itu kan qasidah. Lamun hadisnya, man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hadis kedua, man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum. Siapa masuk membanyaki partai, sesuatu partai, maka inya jadi urang situ. Kalau urangnya zalim, kita masuki, kita masuk zalim jua. Janganlah kita ini menambah hitungan urang yang zalim. Man aktsara sawada qaumin fahuwa minhum. Semoga Allah Ta'ala dengan berkat Rasulullah mau mengampuni kesalahan-kesalahan kita nang kada kawa dibaca banyaknya, dan mudah-mudahan kulawarga kita semuanya selamat. Jangan dibungulinya oleh si Yahudi, yaitu Dajjal. Wa khabari, wa khabaru nih, wa khabaru ma bainal masyriqi wal maghribi qiblatun. Bermula hadis yang berbunyi, tempat yang ada di antara masyrik dan maghrib itu adalah kiblat. Hadis ini mahmulun ala ahlil Madinah. Ini dibulih jadikan khusus urang nang di Madinah. Ya kan? Kalau urang di Madinah duduknya, Baitullah lawan inya antara masyrik dan maghrib. Wala budda an yusamitaha bijami'i badani. Nah, sesudah kita tahu wajib mahadap ain kiblat Baitullah di dalam sumbahyang, kada boleh tidak bahwa ia memintangi akan Baitullah seluruh badannya. Ya kan? Seluruh badannya. Falau kharaja ba'du badani au ba'du saffin tawilin imtadda biqurbiha ala muhadatiha batalatis salat. Jikalau keluar sebahagian badannya atau sebahagian saf yang panjang yang bersambung dengan yang hampir dengan Baitullah, atas bapintangan daripada Baitullah. Nang kita bicarakan ini karena kapanjangan saf, dara. Lalu nang sambungannya, nang papanjangannya nih, lepas dari ain apa? Baitullah. Nah, itu batalatis salah. Ya kan? Batal sembahyang. Sawa'un man bi akhiriyatil Masjidil Haram wa ghairuhum. Sama ada orang yang di panghabisan dari Masjidil Haram bangunan atau nang di lainnya, sama aja. Apabila lepas daripada ain kiblat, maka itu batal sembahyangnya. Bisa kalau saf tu kapapanjangan ya kalau. Lepas daripada Baitullahnya, Baitullahnya berapa meter? Ada melihat kan Baitullah, lalu hadapnya tahadapi tihang. Baitullah di sini, nya madap ke situ. Padahal dalam masjid jua. Apalagi di luar Masjidil Haram. Satumbangan di Mekah sembahyang kada sah terus. Kenapa? Karena kada menghadap ain kiblat. Bahapalnya di luar masjid. Ya, apalagi safnya panjang. Apalagi nang panjang tu ada orang surban gonol, dikiranya ulama, kalau orang gilaan. Nah, di situlah nang jadi kita diwajibakan handak tulak haji menuntut ilmu supaya jangan sampai salah. Nah, nuntut ilmu, jangan tulak haji itu umpat-umpatan. Aku aja tulak haji umpat lawan guru. Adanya kawa pang guru tu dipingkuti. Bapingkut lawan guru kada kawa. Coba ikam guru Usuf nah misalnya lah tulak haji, nang salanggar ni umpat kada kawa. Sidin repot mengurus sidin jua. Kada kawa, masing-masing harus utak bisi ilmu supaya jangan salah. Nya urang haji ni gawiannya solongan-solongan ya kan. Kawa kah misalnya tawaf guru Usuf ja solongan, nah kita wakilakan aja lawan sidin kawa lah. Sa'i guru Usuf aja, kita bayar aja kawa lah. Kada kawa, ya kita-kita jua ukup, ya kita jua. Jadi masing-masing mesti ada ilmu mulai di negeri masing-masing. Janganlah kita itu bapingkut lawan napa ngarannya ta, pemimpin kelompok haji. Biasa pemimpin kelompok haji ini nya kan tapi tagaduhi jua lawan kelompoknya, inya sorong gin bisa tadahulu garing. Itu pang, jadi jangan batawakal lawan manusia kan. Sudah diatur aja ilmu ada. Wa yajibu istiqbaluha fi kulli shalah. Dan wajib menghadap Baitullah di dalam seluruh sembahyang. Illa fi shalati syiddatil khauf, melainkan di dalam sembahyang syiddatil khauf. Ini kisah orang berperang antara Islam dengan kafir. Kama ya'ti, bagaimana akan datang insyaallah. Wa shalatil ajizi, dan malainkan sumbahyang urang nang lamah. Ka, apa bilang? Lima, li kah? Kamaridin la yajidu man yuwajjihuhu ilal qiblah. Nah, seperti urang garing, tidak ada seseorang yang menghadapakan akan si garing itu ke kiblat. Nah, ini kasihan nih kan. Lamun urang tagaring kadada nang marawat, atawa ada jua nang marawat, nang marawat ini bungul. Entah. Coba ikam cobai sakit, cobai garing masuk rumah sakit. Mulai rumah sakit Martapura, naik ke Banjarbaru, ke Banjarmasin, ke Surabaya, ke Jakarta, ke Singapura. Adakah perawat ikam itu nang maurus sumbahyang ikam? Nang bakupiah haji perawatnya tatap sebelah kupiah hajinya. Ha? Kupiah haji kaya itu nah, dibelah dua, diandak ya sini. Lagi cokon deh. Kada nang semalam nang kupiah ka dahi. Kan ada kalu kupiah ka dahi semalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kali bajualan mie. Puting-putingnya. Nah, urang garing ini nang pantingnya itu, nang marawat itu ibadahnya. Supaya inya itu kalu baistinja ada nang marawatakan istinjanya. Kasihan urang garing lamun kada nang marawat istinjanya. Nang marawat istinja ni urangnya lamun bungul dimapanya marawatakan. Coba bini nang marawatakan istinja, laki garing, nang bini maudui. Datang di mana sudah udunya? Hah? Bini maudui, basuhi muha bini, tagatuk kada tangan bini ka muha? Hah? Alhamdulillah, jar aku, sampat babakti lawan abahnya. Selama abahnya garing, aku aja maudui. Ujar guru, siapa maudui pian? Aku aja. Siapa ngaran pian? Irus. Laki pian siapa? Siapa lagi lakiku? Dan pada si Palui. Itu kan. Saumuran si Palui nitu sumbahyang kada sah. Sabab nang maudui Acil Irus. Urang halat kalu bini ta, buktinya urang halat bulih kawin. Jakanya anak nang bini-bini nang maudui, itu maka am bulih. Ini bisi anak kadada nang bini-bini, hingga laki-laki terus tujuh. Satu laki-laki, dua laki-laki, tiga sampai tujuh, ngarannya Pandawa tujuh. Kalau Pandawa tujuh itu kan ngalih diurus. Pandawa tujuh itu harat. Nah, kurang sedikit haratnya Pandawa lima. Artinya lima basusun laki-laki, kada baharat babinian. Di bawah lagi Pandawa tiga. Kaya aku nih, mun oleh anak sikung pulang laki-laki, Pandawa tiga. Ada sikung tenang bilang, "Ya Allah, biha." Nang nakal luar biasa. Pandawa tiga, tapi Pandawa tiga kalah lawan Pandawa lima. Pandawa lima kalah lawan Pandawa tujuh. Bagabung Pandawa tiga lawan Pandawa lima. Lapan jadinya inya. Kalah Pandawa tujuh. Di bawah Pandawa tiga, tunggal. Kada bisa nang sana. Nah. Ini ada kan nang kada bisa nang sana. Nang tunggal, bujur-bujur. Kada bisa nang sana, tunggal. Artinya urang tunggal tu ngarannya gin tunggal. Pina ada dugalan di mapa. Tunggal tadi kan. Ngalih di apa? Ngalih di apa bahasa Banjarnya? Hah? Diigung-igungakan tu ngalih banar. Anu, diangkat minta dikilik, dikilik minta ditahan, imbah ditahan minta dianjung, imbah dianjung handak minta diapa lagi urang? Hah? Imbah dianjung handak dijunjung, imbah dijunjung handak minta dianjung, hampas aja sudah. Itu sifatnya urang tunggal tu. Saraba handak nang lingga, handak di atas terus. Tunggal tadi pang. Tunggalika. Tunggal-tunggal nyawa. Mun anak bini-bini bisi tadi lah, alim inya, bisa manulungi kuitan. Kuitan takamih, inya mambasuhiakan. Kuitan tabahira, inya mambasuhiakan. Inya manatihiakan. Nah, inya mahadapakan ka kiblat. Alim pang nang bini-bini ni. Nah, itu. Mun minantu pang, lawan kita aja bulih kawin. Ya kalo, minantu. Guru Yusuf ada bisi minantu bini-bini, garing Guru Yusuf. Bini sidin kadada, anak sidin nang bini-bini kadada, baduaan lawan minantu. Guru Yusuf ni handak bakamih. Jadi ujar minantu, ulun lah mambasuhiakan. Iih, jar Guru Yusuf sambil digulendeng. Nah, bahayanya ni gulendeng ini nih. Minantu itu kan batal. Batal kalo minantu, ha? Hah? Kada lah. Batal kada lah? Nah, kada, nah, kawa. Kawa sudah, kawa. Kawa. Kawa sudah. Cuma manggulemengnya ngini. Ini bulih haja mun minantu lawan mintuha. Nah, itu. Tapi nang sakitnya ikam urang sarumahan ni bungul. Sampai kapada marawat kita garing haja tabungul. Kita misalnya malam tadi sakit kepala. Kalu pang nang di rumah ini bapikir baulahakan pupuk. Bukan urang sakit kapala tu panas, pupuk. Barang aja karai kah diulah pupuk. Ya kalo? Atau limau nipis kah? Ya kalo? Lamunnya kada bisa, nang di rumah ni kada bisa, ulahakan pang pupuk jar limau nipis. Sakalinya pas diambilnya limau nipis, belahnya dua, parahatakannya ka kapala. Napa ngarannya nitu, pupuk kah ngarannya? Lain, mana apa ngaran kita? Wan, kada diparahakan, itu lain pupuk ngarannya. Itu ngarannya kapala diulahnya bubur kacang sup. Itu bubur kacang sup itu kan diparahi lawan limau. Nah, lamun ikam bisi bini, sabalum ikam garing, bini ikam ini kada bisa baharaguan, kasian. Biar rupa nang kaya siapa ya urang pina baik kah? Kaya siapa nang pina cantik banar kah? Kaya India. Kan minta kalau jar seluruh dunia tu kan wanita cantik kan diadu seluruh dunia tu. Nang memegangnya kan saban tahun India. Kaya India tu aja. Tapi takana laki garing, inya kada bisa maharagu. Minta ulahakan pupuk sakalinya. Nang baucap pupuknya laki jua, nang laki ulahakan pang pupuk. Napa jar? Am kada tahu jua. Basakit banar ikam mun bisi bini nang kaya ini. Biar nang apamnya nang kaya mapa. Kada bisa baharaguan, maka kita ni pasti sakit, ya kalo? Hah? Hah? Sakit gigi pulang kita. Kada kawa bapikir-pikir nih, sakit gigi nih, bapikir mancarikan obat gigi, kada jua nang bini ni nya bungul. Rupa aja baik, tapi bungul, kada bisa baharaguan urang garing. Jar nang laki, ambilakan pang kumpai teke. Obat gigi nih, kumpai teke. Sakali nang bini nini nang ma-India tu nih, mancariakan binatang teke. Nyadar. Coba ikam ja. Handak sarik, ya kada bulih sarik. Ya lah. Kada sarik, ya inya maulah sarik. Jadi kambali kapada asal, nang salah kita. Jangan manyalahkan urang. Kita asalnya mamilih nang kada proporsional. Urang bahari nang partama kada panggaringan bini nitu. Nang kadua bisa maharagu urang garing. Nang katiga bisa maharagu masakan. Nah, urang bahari handak mancari bini. Nang pahabisannya, nang pahabisan nah, anu, nang datang bulan 3 hari aja. Mun takana datang bulan saminggu, ya nang bakipas tu. Itu pilihan nang tarakhir. Mun takana nang pandarahan terus, 3 bulan bakuang aja. Macam apa itu? Nah, bakunyung di Laut Darah. Tungkat Nabi Musa mambalah Laut Darah. Sakit kada kaya. Anu, urang bahari tu. Inya kan bunga kada satangkai, kumbang kada saikung. Ini kada banyak gondol buritnya diambil bini, padahal gondol burit itu bisa dibangkak. 5 menit lagi nah. Ini kasihan urang garing, kada nang maurus, mahadapan kiblat aja kadada. Nang menonton banyak ya, nang menonton. Tapi kada nang mahadapan kiblat. Kasihan banar nang garing lain nang menonton. Ada kali urang bajualan obat nang di TV itu nang itu nah. Yang menonton. Kalau sakit ini komion. Menonton banar aja. Ayo, jar nang laki pulang, ku garing, nak makan bubur kacang sup. Bininya bungul pang masak, mulakan ai bubur kacang sup. Sakalinya 2 sendok, anu nang di rokok nih, rajin rokok nang anu tu nah, sigarit, sakaretek, napa nang itu. Cangkehnya 2 sendok. Sekali dirasai lawan nang laki nah garing lah. Makan bubur kacang sup. Mulakan sapiring bubur kacang sup nah. 2 sendok anu cangkehnya, ya Allah. Rasa rokok. Rasa rokok kadada lagi kan bubur kacang sup. Bungul banar bamamasak. Rupa bagus. Inya kalu kabanyakan urang kawin ni rupa nang dipilih. Sakit hati kam bujuran apabila memilih rupa, sakit hati. Sakit hatinya baganangan musti ai inya takalahin pulang. Itu nang bahayanya. Bahaya banar. Mun aku mati, musti ada nang maambil bakas. Maginnya duit-duit habis. Nah, itu. Nah, jadi matinya pang urang nang kuat agamanya aja lah. Nah, asal agamanya kuat, kada perlu lagi dididik-didik masalah agama, paham. Nah, biar sugih jua, biar baik rupa jua, biar turunan Kelampayan jua. Itu nomor 4, nomor 5 ya. Nomor satunya fazfar bidzatid din taribat yadak. Kasian lah urang garing kada ada nang marawatnya. Aku ikam ini garing tanganku ni, nah, ini kada kawa lagi, nah, gantinya habis. Nah, habis lah, kada kawa lagi dibuka. Ini bangkak, bangkak pulang nih. Bangkak banar, bangkak pulang. Nah, bangkak, lihat, lihat, lihat. Nah, nah, kan beda kalo nah. Ya kalo, nah. Lamun kada nang marawat, kasian tu nah. Si nang garing ni apa ada, urang jahil, kada tahu cara-cara marawat, macam apa marawat, marawat bangkak kada tahu, ilmunya kada ada. Jadi pada badiam ya lagi. Badiam aja sudah, baranai aja sudah, baranai. Terserah Allah Ta'ala aja sudah. Terserah Allah Ta'ala aja sudah gitu. Wa marbutin. Itu kamaridin itu tadi. Wa marbutin ala khasyabatin, dan misal kedua seperti urang nang diikat di atas puhun kayu ganal. Darah, dimapa inya mahadap kiblat? Kada kawa. Nah. Wa ghariqin, urang nang lamas. Darah, jangan mahadap kiblat. Ini manjaga hinak aja, jangan hilang. Nah, itu kan repot urangnya mamikirakan lamas. Wa maslubin, dan urang nang disalib. Minta nah. Nah, dimapa mahadap kiblat? Fayusalli ala hasabi halihi wa yu'idu. Jangan lupa yu'idunya. Maka sumbayanglah ia sakuasanya. Tapi sesudah selesai penyakitnya itu tadi, penghalangnya tadi, i'adah. Bukan mangodo, mengembali'i. Jadi sumbahyang menghormat waktu seadanya. Kaya apa kawanya. Sudah kena inya ampih garing, sudah inya ampih napa? Diikat urang, sudah ampih napa? Karam, sudah ampih napa? Disalib, lalu sahjaku mambuliki. Sumbahyang nang tadi, nang seberapa waktu inya tadi. Mambuliki aja lah. Paham kah? Mambuliki. Nah, masalah ini pulang. Kira-kira kita barataan ini ada aja kekurangan sumbahyang. Ingatakan ja, mulai balig sampai tua ni pasti ada kekurangan sumbahyang. Oleh sebab itu, sebaiknya tiap malam bangun mangodok sumbahyang nang katinggalan. Dikira-kira, dikira-kira kah? Bangun tangah malam. Kita ni guru supaya kalu talanggar banar paraturan zaman Nabi bahari. Kalu paraturan zaman Nabi pukul limbah sudah makan isya, guring. Sumbahyang isya, makan isya, guring. Tangah malam bangun kena. Nah, kita wahini limbah isya ada acara. Macam-macam acara tu, baca dalail, baca kitab, acara. Nah, itu. Sudah lain pada urang bahari. Nah, akhirnya tangah malam mestinya bangun, kita guring. Udah menyalahi dari sunnah urang bahari. Urang bahari itu penting tangah malam. Nang sungsung itu masing-masing basungsung guring. Nah, inilah supaya hendaknya kita macam apa caranya di Sekumpul ini supaya sama tahu. Kalau ada di Sekumpul ni urang nang jam 8 sudah bapajah lampu guring, nang lain jangan lagi lah manyambat-nyambat, apalagi mangganggu dengan telepon dan sebagainya. Kalau ada saikung nang handak maamalakan, jam 8 guring, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 6 jam. Jam 2 bangun. Ya kan? Nah, kemudian jam 9 pagi, jam 9, apa, jam 9. Ya, jam 9 sembahyang duha, ya lah. Nah, pas sembahyang duha, lalu ya guring pulang. Nah, 10, 11 bangun. Qailulah. 6 tambah 2, pas sudah. Sepertiga daripada 24 tu guringnya. Qailulah. Atawa setengah 10 mulai guring, setengah 11, setengah 12 bangun. Arti qailulah itu guring sebelum zuhur bangunnya. Sebelum zuhur bangunnya. Nah, lamun kita jadi guru di Darussalam, kada kawa qailulah. Sebab kita pukul 10 istirahat minuman banyu. Imbah itu maajar pulang pukul 12, kadada qailulahnya, jadi kita tertinggal qailulah. Nah, qailulah tertinggal. Ada lagi nang hebat, tangah malamnya kita guring jua pulang. Jadi tangah malamnya luput, qailulahnya luput, jadi guru jar. Jadi guru ujar kah? Guru napa? Ya guru kaitu. Sadang aja sudah, sadang aja sudah. Basungsung guring, tangah malam bangun, bataubat lawan Tuhan. Rabbana zalamna anfusana, Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati. Sadang sudah, sadang. Jadi ini mambuliki aja lagi tadi, kada mangabak. Wa illa fi naflis safar al-mubah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bayanu haqiqatin niyah yang akan datang ini menjelaskan nang sabanar-banarnya niat. I'lam anna niyata wal iradata wal qasda ibaratun mutawaridatun ala ma'nan wahid. Hai penuntut ilmu, yakinkanlah bahwa kata-kata niat satu, dua iradat, tiga qasad, atau anu tujuan. Itu tiga kata-kata yang mengandung satu makna. Ya kan? Istilahnya tiga, maknanya satu. Niat iya jua, qasad iya jua, iradat iya jua. Wa huwa halatun wa sifatun lil qalbi. Dan ia adalah keadaan dan memang sifatnya si hati. Nah, jadi si niat itu sifatnya si hati, bukan sifatnya muntung. Jadi usolli nang di muntung itu bukan, nah, bukan niat. Sebab itu muntung. Nang disebut niat ini halatun wa wasfun lil qalbi. Yaqtanifuha amran. Ya kan? Nah, itu. Mengumpul atawa manggapit akan hal itu oleh dua perkara. Pertama, ilmun, nang kedua, wa amalun. Tahu dan amal. Tahu dan amal. Itu manggapit. Pabila manggapit, tentu ada nang di tangah. Paham kata? Nang di tangah inilah nang dingarani niat. Nah, pertama ilmu. Nah, nang manggapit. Nang kedua nang manggapitnya amal. Si niat ini di tangah-tangah. Nah, di sini khairul umur awsatuha. Nang di tangah inilah nang paling bagus. Niat lebih bagus daripada ilmu. Niat lebih bagus daripada amal. Walaupun inya diapit oleh ilmu dan amal. Contoh, ikam sudah tahu sumbahyang. Rukunnya 13. Sudah tahu ikam? Ilmu kada? Ilmu kada? Ilmu kada? Lalu ikam kada handak sumbahyang, kada? Kada handak sumbahyang. Adalah sumbahyangnya? Ada sumbahyangnya? Walau ilmunya ada, tapi ikam kada handak sumbahyang, ada sumbahyangnya? Ada sumbahyangnya? Nah, kada ada. Pabilanya ikam sudah tahu sumbahyang, lalu ikam mulai Allahu Akbar. Allahu Akbar itu sumbahyang kada? Sumbahyang kada? Sumbahyang. Sebelumnya itu sudah tahu. Nah, jadi apabila A sudah ada niat. Niat itu handak. Handak manggawi nang dikatahui tadi. Badiri itu aja, badiri itu aja nah, mesti ada di hati handak apa sudah. Handak apa sudah? Handak sumbahyang sudah lah, ya kah? Tapi balum tantu, bisa aja hanya badiri, bapaling kada jadi. Tapi kalau sudah A, itu jelas. Kalau sudah A, jelas. Jadi tulisan guruku di waktu alif A, Allahu Akbar, ditulis dikurung, di sini udah ada qasad taharuf sa'i. Surat itu dipegang oleh Guru Seman. Jadi jangan ragu-ragu lagi sudah, apabila sudah tahu rukun 13, Allahu Akbar, apabila baca A, pasti di dalamnya ada sudah qasad, ada sudah iradat, ada sudah niat. Ada sudah niat. Tinggal istishab aja lagi. Nang tadi, nang maingatakan sumbahyang tadi, ngarannya istihdar. Ya kan? Nah, itu. Ada nang A, di situ ada mengandung qasad. Ya kan? Nah, al-nya ini, ini ngarannya amal. Ya, sumbahyangnya. Tinggal lagi istishabun niyat. Artinya jangan berhenti daripada sembahyang. Ini bisa kalau sarakaat aja, tujuh aja janda. Nah, itu ngarannya kada istishab. Jadi masalahnya ada istihdar, ya kan? Ada istishab, ada niat. Tiga pembicaraannya. Insya Allah ikam apabila mau bangalih dulu memikirakan satumat, paham, nyaman banar. Nya nang jadi ngalih tu kalau kada paham. Sebenarnya niat ini kada ngalih. Kada nang Allah, kada. Matinya innamal a'mal binniyat, satu kaul nang kawa dipakai, tidak bisa amal tanpa niat. Mudah kada? Satiap amal pasti napa? Ada napa? Ada niat. Ya kan? Lamun urang guring baca Yasin, adalah inya handak baca Yasin? Hah? Urang guring baca Yasin tuntung. Hah? Adalah inya handak baca Yasin itu? Kada. Ya lah, cuma maigal. Nah, itu ngarannya kada baniat. Lamunnya bangun, maambil pulang Quran, mencari pulang batangah jam, dapat Yasin. Ya kan? Napa ta? Ada kada kahandak sudah? Kahandak tu ada kada lah? Yasin, nah, jelas ada di situ, ada niatnya ada. Ada niat sudah ada. Cuma niatnya itu nang dijaga jangan ada huruf atofnya. Membaca Yasin karena Allah dan. Nah, dan ini dari dan ini dan macam-macam, dan supaya Acil Irus jatuh cinta. Dan ini nang bahaya banar aja ada bercampur dannya. Nah, itu yaktanifuha manggapit akan hal ini, niat ini oleh dua. Nang pertama manggapit ilmu dulu. Nang kedua manggapit amal, inya di tangah. Matinya inya nang pambagusnya. Jadi kalau bailmu aja, kadada am niat lagi. Kalunya baamal, pasti ada nih niat. Niatnya dua, wa imma Allah, wa imma nang lain. Itu aja dah, itu aja sudah ramai. Yuqwal apa, al-ilmu yuqaddimuhu, bermula ilmu mendahului daripada si niat. Ya kan? Ya lah. Hah? Li'annahu, karena si ilmu asluhu, asal daripada si amal. Artinya modal. Ya modal ikam ini nah, saban hari ini nah, ngarannya mencari modal. Sudah bamodal ini ada nang bagawi, ada nang kada. Modal banyak banar tapi kada bagawi. Ngarannya mamakan modal, tamakan modal. Wa syartuhu, ya kan? Selain daripada asal dan syarat. Wal amalu yatba'uhu. Bermula amal makmum bagi si ilmu. Jadi apabila ilmunya dunia, gawinya apa dah? Niatnya apa? Dunia itu. Apabila ilmunya akhirat, gawinya, niatnya apa? Matinya jarku tadi Yahudi lawan Islam balain. Peraturannya itu balain. Li'annahu, li'annal amal samaratuhu, buahnya si ilmu. Wa far'uhu, atau seperti cabang. Wa dzalika li'anna kulla amalin, a'ni kulla harakatin wa sukunin ikhtiyariyin, fa innahu la yatimmu illa bi thalathati umurin. Keterangannya, pembicaraan nang di atas tadi, setiap gawian, maksudnya setiap garak dan diam yang dinisbahkan kepada kahandak manusia. Ya kan? Kan ada kalu nang ittirari ada. Nah, tangan. Ini kan utas di tangan. Lalu aku garakakan jarijiku. Garaknya jariji ini kan ikhtiar. Artinya kahandakku. Si utas itu umpat di jariji, ngarannya ittirar. Itu perbedaan antara ittirar dengan ikhtiar. Nah, insya Allah satu misal itu ikam mengerti kan antara perbedaan antara ikhtiari dengan ittirari. Fa innahu, maka bahwa tiap garak dan diam nang dinisbahkan pada ikhtiar, usaha, tidak bisa ia sempurna kecuali melewat tiga sesuatu. Pertama, ilmun, ilmu dulu. Nang kedua, wa iradatun, kemauan. Wa qudratun, dan kekuasaan. Bahasa Banjarnya kawa. Ya kan? Kawa. Urangnya dari tahu di Fatihah. Ya kalau handak membaca Fatihah, kadada halangan, kan kawa ngarannya. Nah, terjadilah Fatihah terbaca. Jadi apabila tuntung baca Fatihah, tiga itu komplit sudah. Ilmu ada, iradat ada, ya niat, kudrat ada jua, ya ikhtiar ada. Ilmu nang itu pang dari siapa dah? Allah. Iradat nang kaya kita pang dari siapa? Allah. Kudrat nang kaya kita pang dari Allah. Jumlahnya nang tiga itu perbuatan siapa? Dalilnya wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ya. Nah, inilah nang kita pegang. Walau sedikit amal nang wajib aja, tapi jangan syirik buntung. Nang wajib digawi, nang penting syirik dijauhkan. Waktu manggawi nang wajib, jangan dicampuri syirik. Ingatakan bujur-bujur, ini gawian Allah Ta'ala. Jaka sumbahyang lima waktu aja, kada kawa nambah nang lain. Ingatakan sumbahyang tu gawian Allah Ta'ala. Itu aja tah. Jangan sumbahyang itu awak saurang gin gawian sidin. Apalagi nang sumbahyangnya ini, awak saurang nang sumbahyangnya gawian sidin sudah, apalagi sumbahyangnya. Ini kebanyakan urang ni syirik, ujar Tuhan jua, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Kada usah babanyak-banyak amalan, nang penting jangan syirik. Jangan merasa saurang, gitu kan. Ingatakan tauhidul Af'al menafikan kam munfasil. Nah, tauhid kada guru. Matinya kan kita ini berangkat dari tauhid dan diamalakan tauhid itu. Jadi supaya bujur-bujur lillahi ta'ala, bujur-bujur lillahi ta'ala. Ya, mudah-mudahanlah diri kita dan anak-anak kita yang model Muhammad Amin, Ahmad Hafi ini, mudah-mudahan inya tuh berangkat dari tauhid. Kita sayang banar lamun inya berangkat dari dunia. Sehingga kena sampai jadi guru, guru dunia. Sampai jadi qori, qori dunia. Tukang baca mulud, mulud dunia. Tukang baca qasidah, qasidah dunia. Jadi imam, imam dunia. Jadi bilal, bilal dunia. Jadi hatib, hatib dunia. Sebab berangkatnya dari dunia, bukan dari tauhid. Dasar dulu itu, tauhid itu dasar dulu. Li'annahu la yuridul insanu ma la ya'lamu. Karena mustahil manusia menghendaki sesuatu nang inya balum tahu. Ya kan? Nang balum tahu, macam apa kita handak? Kada kawa. Terbayang aja gin kada ada di hati kita benda nang kita balum tahu. Fala budda wa an ya'lama wa la ya'mala ma lam yurid. Maka tidak boleh tidak bahwa ia mengetahui dan tidak mengamalkan sesuatu nang inya kada menghendaki. Pulang, ya kah? Fala budda min iradatin, maka kada boleh tidak, mesti ada iradat. Jadi dari urang kalau kada bailmu, kada kawa baamal. Nah, bailmu tapi inya kada handak, kawalah baamal. Nah, jadi pabila urang itu baamal, tentu ada ilmunya dan ada niatnya. Innamal a'mal binniyat. Pabila baamal pasti ada niatnya. Handak badiri, tah maulah badiri lamun inya kada handak. Baduduk pang mun kada handak. Tapi inya kada bapadah, sah jaku duduk, kada bapadah, tang ada duduk ja. Sah jaku badiri, kada ada baucap itu. Tang ada badiri ja. Sah jaku bapajam, kada ada baucap, tang ada bapajam ja. Sah jaku babincalak. Ya kah? Padahal babincalak lawan bapajam, bakijim itu daripada kahandak. Ya kanya kada handak, kada maunya. Kada maunya bapajam lawan babincalak napa. Mun arab ikam lah urang sembahyang kah, Allahu Akbar, dipukulnya di belakang, jer pukulnya. Sarik banarnya pina balawas-lawas kita. Apalagi nah Allah, astagfirullah. Allahu Akbar, tinjaknya lalu. Bahlul inya bungul. Tapi sudah an itu pasti ada di dalamnya apa? Niat, cuma inya kada bahabar, unda handak sembahyang. Kada bahabar banar aja. Tapi ada di dalamnya itu handak sembahyang, ya kanya kadada, kada maangkat inya, kada maangkat nah, kada maangkat, kada maangkat. Kan ngalih lah. Ngalih lah. Nang jadi ngalih itu karena ungul. Wa ma'nal iradah. Nah, kita masuk kepada makna niat. Artinya nang sabanarnya niat itu. Inbi'atsul qalbi, dorongan si hati. Dan dorongan si hati. Ikam badiri tak ada kalau hati. Dorongan di hati badiri itu ada kada? Ya, inbi'at. Nah, itu nang sabanarnya apa? Niat. Nah, itu. Lain masalahnya rahatan duduk kayak ini nah. Bom gugur, lalu ikam taambung. Nah, taambung itu ikam baniat kah baambung kada lah? Nah, itu ngarannya kada baniat. Kada baniat. Kata-katanya ta. Anda ini beramal. Bukan teramal. Beramal. Apabila ber, di sana ada inbi'as. Apabila teramal, ya tadi takajut. Ya kan? Lawan mangajuti. Kan lain. Mesin aja kada? Nah, jadi ini nang dibicarakan orang badaur-daur nih masalahnya. Inya samanyaan bungul. Ila ma yarahu muwafiqan lil gharad. Nah, si dorongan hati yang disebut niat ini, inya dorongan itu menuju kepada sesuatu yang dilihat oleh si hati bahwa sesuatu itu cocok lawan liurnya. Gitu kan? Cocok lawan liur. Jadi si hati itu melihat dulu. Melihat dulu tuh nah, lawan sesuatu. Si hati nih melihat lawan sesuatu. Banyak melihat itu lalu handak, handak. Nah, handaknya lawan sesuatu ini ngarannya niat. Inbi'as. Lamunnya kada cocok lawan inya, kada ada handaknya, mbahnya kada handak, maulah inya gawi. Nah itu. Oleh sebab itu ada nang cocok salawat, ada nang cocok puasa, ada nang cocok Quran, ada nang cocok duit. Ya kan? Ya kan? Ada nang cocok kawin. Macam-macam amal itu, macam-macam amal. Ini terserah hatinya nang melihat. Apa nang dilihat hati dan dirasanya cocok, di situlah inbi'asnya. Kalau orang cocok kepada Allah, maka nang dihadapnya Allah. Oleh sebab itu, mengajilah sifat jamal-jamalnya Allah. Jangan mengaji jalalnya Allah dulu. Sifat jalal stop dulu. Sifat jamal nang dibuka. Allah pun memulai kitab-kitabnya, terutama Quran, Bismillahirrahman. Bukan Bismillahil Qahharil Jabbar. Jadi supaya hati kita inbi'asnya kepada Rahman ini. Kalau Bismillahil Jabbar, hati kita takut. Lalu kita berjauh. Berjauh dari sidin. Nah, itulah daripada antara lain rahasia jadi Ar-Rahman, sambungan Allah. Jadi sambung lagi Ar-Rahim. Supaya kita ini ke situ aja tuh, jangan ke lain. Ke Allah itu. Allahnya kada kawa dilihat, mbah nang dilihat, nang didangar, nang dilihat, nang didangar, nang dirasa, nang dimakan, diminum, dipakai. Nah, apa nih? Nah, iya nih tuh rahmatnya. Allahnya kada kawa dilihat, tapi rahmatnya kawa dipakai, kawa diminum, kawa dirasa. Itu jadi Rahman ya, Rahim. Nah, jadi rahmatnya kawa dilihat, kawa didangar, kawa dirasa, kawa dimakan, dipakai, diminum, di macam-macam. Itu rahmatnya. Kalau Allahnya kada kawa dilihat. Nah, itu. Insya Allah, lamunnya kaya itu perhatian, sebelum pulang ke rahmatullah, sudah ada di dalam rahmat Allah. Jangan ada kata-kata pulang ke rahmatullah, jangan. Munnya pulang itu artinya asalnya di luar. Ini kita jangan bakal keluar, tetap di dalam situ, bagus itu. Bapindah banar aja dari rahmat nang di buncu sini ke rahmat nang di buncu sini. Nang di sini kurang nyaman, nang didatangi labih nyaman, itu aja. Tapi dua-duanya rahmat. Di atas kubur nyaman jua, di kubur labih lagi nyaman. Nah, nang di atas kubur rahmat, di dalam kubur rahmat, lebih nyaman di kubur daripada di atas. Nah, itu. Cuma barangkatnya ini tadi ada. Kakawalan kah jangan, kakawalan nang kada ahli tauhid. Matinya aku sudah madahakan lawan ikam, orang menuntut ilmu tauhid kan, apakah gangguannya itu nang pertama kawan. Gara-gara kawan, maka tujuan kita menuntut ilmu terganggu. Karena hati kita baisi kawal saparu, baisi ilmu saparu. Kada puas, coba lapas kakawalan. Insya Allah penuh isinya ya ilmu. Ilmunya dikaji tauhid. Apabila tauhid nang dikaji, salama-lamanya tu Allah. Sedangkan dunia di tangan Allah, akhirat di tangan. Lamun Allahnya ini nang dimiliki, dunia lawan akhirat itu milik kita kaduanya. Nah, itulah wali-wali Allah. Wali-wali Allah itu karena urangnya akalnya bagus, nang dipilihnya Allah. Lalu dunia lawan akhirat manjadi milik inya. Sugih dunia dan akhirat. Ada urang nang mamiliki akhirat ada, mamiliki dunia ada, luput. Sugih jua tapi sedikit. Urang nang mamilih Allahnya, dua-duanya dapatnya. Nah, jadi kita tu kepingin kepada nang alladzinya dah. Alladzi fatara, situ kita kepinginnya. Jangan kepada samawat, jangan kepada ard. Kepada alladzinya tu. Dua-duanya dapat. Ada kalu kisah urang hanyar kawin. Urang hanyar kawin, babeca. Lalu barayuan lawan bini. Ujar nang laki, dunia ini milik kita berdua. Tukang beca sarik. Mun nyawa ampunnya dunia ini aja, unda napa? Ujar tukang beca, bunyi harat, milik nyawa badua, unda di mana babuat? Dirujukakannya becanya. Nah, lakas jara. Lakas jara. Kita lihat ikam, urang nang mamilih pangkat kah? Stres kada? Stres kada? Urang nang mamilih akhirat kah pulang limbahnya kena kurang ibadatnya? Stres kada? Inya nang mamilih akhirat jadi baibadat himat banar, bak garing, kada kawa lagi baibadat, sakit sudah hati. Apang lamun nang dipilih tu lain, coba milih Allah Ta'alanya. Milih Allah Ta'alanya. Matinya jarku, tanpa Syekh Murabbi Mursyid, kita ini samunyaannya lucung. Lucung. Imam Ghazali ni mursyid babanaran, napa lagi? Kan mun kadada urangnya, jar kitabnya. Sudah tahu aja kan, berarti mun kadada urangnya, kitabnya gantinya, napa lagi? Imma fil hal au fil ma'al. Ada kalanya situ sini, ada kalanya kaina. Bendanya ini nih, wayah ini atawa kaina. Nang wayah ini misalnya urang baca Quran, situ sini baca. Nang kaina pang urang tulak haji dah. Ya, ada hatinya handak tu tulak haji, balum kalu lagi musimnya. Nah, tapi ada sudah, ada sudah tak, niatnya tak ada sudah, gawinya balum. Faqad khuliqal insanu bihaitsu yuwafiquhu ba'dul umur wa yulaimu gharadahu wa yukhalifuhu ba'dul umur fa yahtaju ila jalbil mulaimi al muwafiqi ila nafsihi wa dar'id darri al munafi an nafsihi. Satiap manusia Allah manjadikan itu ada sabahagian sasuatu nang cocok di liurnya dan sasuai dengan tujuannya. Ada sabahagian parkara pulang nang diulah Tuhan kada cocok lawan inya. Memang nang kaya itulah kaadaan manusia. Ya kah? Katuju nang ini, kada katuju nang ini, pasti kaya itu dah kah? Ya kah? Pasti kaya itu dah. Nah, selain dari itu, Allah maulahakan pulang. Bahajat manusia ini supaya nang dikatujunya itu hasil. Panghalang nang dikatujunya hilang. Itu hajat manusia kan? Adalah. Faftaqara bid darurah ila ma'rifatin wa idrakin li syai'il mudir wan nafi. Mau tidak mau, kalu nang kaya itu, pasti lebih dulu mengetahui apa yang bermanfaat, apa yang mudarat. Itu dulu dari saya. Yang manfaat nangapa, nang mudarat nangapa. Ya kah? Kita adu aja dua macam dulu, dunia mudarat, akhirat manfaat. Allah Ta'ala labih dari keduanya. Itu secara keringkasan aja tuh. Diadu akhirat lawan dunia, bagus akhirat. Diadu lawan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala nang pembagusnya. Itu dulu lah pengetahuan kita dulu. Nah, terserah aja ke mana hobi kita. Ada nang hobi ke akhirat, ada nang hobi ke Allah, ada nang hobi ke dunia. Sedangkan inya udah tahu dunia mudarat, akhirat manfaat. Allah lebih dari dunia dan akhirat. Terserah aja lagi. Hatta yajliba hadza wa yahraba min hadza. Supaya ia menarik nang manfaat, berjauh dari nang mudarat. Model kawal jua sudah. Ini kawal nih. Ini guru. Kita harus tahu. Ini kawal, ini guru. Perbedaan antara kawal dan guru harus tahu. Si guru malajari, mambari nasihat, mendoaakan, dan membagi-bagi pahala lawan si murid. Harus tahu kita itu. Si kawal malajari kada, manasihati kada, mambari pahala kada. Nah, kita sudah tahu perbedaan antara kawal dengan guru. Terserah hati kita aja lagi, ke mana mengarahkan. Kecintaan itu ke mana? Ke kawal kah, ke guru kah? Sedangkan guru ini pintunya Rasulullah. Kalau udah pintunya terbuka, Rasulullah kelihatan. Nah, itu pang. Itu pang. Jangan terpengaruh kepada kawan. Dimapa handak kada terpengaruh lawan kawal mun belum bisa membedaakan manfaatnya guru itu, perbedaan antara guru dengan kawal. Satu aja di antaranya, guru melajari, kawal kada. Ke mana hati kita? Katuju lawan kawal aja. Itu ngaran bungul. Sarantang saruntung lawan kawal, guru ditinggalakan, guru dijauhi. Kawal nang dipilih. Aku nih marasa banar itu. Imbah sudah mati Guru Bangil nih marasa banar sudah. Sampai taucap lawan kulawarga kah? Kabungulan aku nih taucap lawan kulawarga. Apa artinya maajar di Martapura? Lawan dibandingakan duduk di higa sidin selama sidin hidup di Bangil. Manfaatnya di higa guru itu luar biasa daripada kita bakumpul di sini maajar. Cuma karena kita bungul, malabihakan bakumpul di Martapura daripada bakumpul sidin. Padahal bakumpul sidin itu luar biasa. Sakadar mambaca intaroyam sabigi aja udah berapa. Sakadar saparahan susu aja berapa. Itulah udah memang nyata. Guru Seman pulang di Martapura. Mun Guru Bangil kan di sana, Guru Seman di Martapura, parak aja kawa. Marina pulang. Cuma nang ngaran sorong ni katuju lawan kakawanan. Sahingga mamisahi marina. Jakanya di higa sidin aja. Berkatnya banyak. Ya kan? Padahal Guru Bangil tu bakisah lawan aku, waktu sidin mangisahakan handak ziarah ka makam Luar Batang. Luar Batang tu Habib Husin, bangsa Al-Idrus. Nah, ujar sidin, kita handak ziarah ka sana, Zaini ai, cuma ikam baniat dulu di rumah. Sebelum mantulak ziarah ka Luar Batang, baniat di rumah dulu. Karena pabila kita baniat mulai di rumah, sampai ka halaman kubah sudah diterima Tuhan. Balum sampai ka kubah, di halamannya aja sudah diterima Tuhan. Daripada hebatnya pangkat Habib Husin Al-Idrus Luar Batang Jakarta itu di sisi Allah. Sudah ziarah ke sana, ujar guru bapingkut di bajuku, bapingkut. Malihat kita lawan Habib Husin dan kawa babicara langsung lawan Habib Husin. Itu karamatnya Guru Bangil. Kemudian bulik ke rumah, ke bujur RCTI nih, Kebun Jeruk. Mbah bulik kan situ, ikam tahu lah aja sidin. Riwayat dan umur beliau kada tahu. Habib Husin itu umurnya 24 tahun meninggal, balum kawin. Riwayatnya kada bisi kawan kecuali kai. Nang kaya apa ja Habib nang gonol surubannya, kaya apa ja Habib nang gonol awaknya, kaya apa ja Habib nang gonol pangkatnya, Kaya apa aja Habib nang gonol karamatnya, tidak mempengaruhi kepada Habib Husin. Hanya kai semata-mata. Inilah kehebatannya Habib Husin. Kada mau syirik di dalam kawal, hanya kai semata-mata. Pahamlah? Ya kanu model Nabi Musa, kada bakawal Nabi Hadir, kada bakawal lagi lawan Nabi Yusa, adalah kisah Nabi Yusa. Kada ada lagi, tatinggal kisahnya, kada tabubuat lagi. Nabi Yusa di tangah jalan, nyawa jangan umpat lagi, jar Nabi Musa. Tahu ka mana kan Nabi Yusanya? Ka Sekumpul kan, tahu. Di tangah jalan meninggal dunia Habib Husin. Handak menuju ke Hadramaut karena kainya handak ke Hadramaut. Berhubung cinta lawan kai, umpat lawan kai. Dapat sakit di tengah jalan di perahu. Mati. Mesin perahu, anu, jalan, tapi perahunya mendak. Mesinnya aja nang hidup, perahunya mendak. Ujar kai sidin, alih, arahakan ka Betawi pulang. Diarahkan ka Betawi, jalan. Di tangah-tangah laut ada mungkur tanah mencungul di tangah laut, mencungul tanah. Ujar kai, tanam di sini. Itulah disebut luar batang. Kelilingannya itu batang banyu aja. Asalnya bahari. Padahal asalnya apa? Laut. Timbul anu tanah. Di sini tanah. Husin luar batang, Al-Idrus. Nah, jadi ujar guru, ikam ini berapa umur? Waktu itu umurku 32. Jarku 32 kaya. Berapa karamat ikam sudah? Nah, di situ aku handak siup. Handak siup aku menangis. 32 kada ada bakaramat napa-napa, bakarami ja burit. Urang 24 tahun luar biasa karamatnya. Baarti sorang tasalah mencari kawan. Itu pang. Kan sidin memadahkan tadi kawal. Kawalnya kai aja semacam. Gitu pang. Kita ini guru Masdar ya, lamun kada handak bakawan, urang mangawani. Ini bahayanya. Kita handak jua. Maka umur sasar batuha, handak dapat marifat, handak terbuka hijab, tapi bakawal kada katuju. Kawal datang, katuju jua sama, kalau kada kawa nang handak nang nah, kawa handak ijtihad kada kawa. Masih katuju lawan nang makhluk ini. Fa inna man la yabsurul ghidha'a wa la ya'rifuhu la yumkinuhu an yatanawalahu. Karena orang yang balum melihat makanan dan balum tahu akan makanan, kada mungkin, kada masuk akal bahwa inya maambil akan makanan itu. Ya kalo? Wa man la yabsurun nara la yumkinuhul harabu minha. Siapa nang kada malihat dan kada tahu lawan api, macam mana mungkin inya bajauh dari api? Ya kalo? Nah, itu. Ya, nang jar aku tadi, siapa belum tahu perbedaan guru dengan kawal, kada kawa inya handak malapas kawal, mautamakan guru. Arti kawal tu murid, guru Masdar, sekira jelas lah. Kada kawa malapas murid, kada kawa. Ya, kanya muridnya dilapasnya, waktu diisii dengan bakarubut lawan guru aja. Nah, itu nang bujur. Karena apabila kita itu masih maajar, berarti kita itu masih manyamai lawan paguruan. Sedangkan adab urang menuntut ilmu, janganlah manyamai pekerjaan paguruan. Coba baca di dalam kitab karangan Syekh Hasan Masad. Syarah Baiquniyah. Coba di situ adabnya murid lawan guru, coba lihat. Ada di situ. Baiquniyah, karangan Hasan Masad. Janganlah si murid bekerja menyamai pekerjaan gurunya. Kita masih lagi tatahan di sahabat ini lagi. Jadi kecintaan lawan guru kurang karena diisii dengan cinta lawan sahabat. Oleh sebab itu madad daripada guru separuh aja masuk. Rami jua pang lawan kakawanan rami. Kalau lawan guru, talinga kada cukup. Dimamai sidin terus. Itu pang anunya tah. Fakhalaqal hidayata. Fakhalaqallahu hidayah wal ma'rifah. Nah, Allah Ta'ala lebih mengetahui. Dijadiakannya ilmu. Hidayah tu ya ilmu. Ma'rifat ya ilmu jua. Kalau kita ni kekurangan bahasa. Wa ja'ala laha asbaban, untuk mendapat ilmu, alat-alat mencapai ilmu Tuhan ulahkan. Kan baalat jua urang menuntut ilmu. Wa hiya al-hawasu dhahirah. Panca indra nang nampak ini. Ini alat untuk menuntut ilmu. Mata, telinga, hidung, muntung, ya kan? Panca indra. Sampai kepada pangrasa. Wal batinah, ya Allah, dalam. Walaisa dzalik min gharadina. Tapi kita kada membicarakan masalah ini. Summa law absara al-ghidha'a wa arafa annahu muwafiqun lahu, fala yakfihi dzalik fit tanawul, ma lam yakun fihi mailun ilaihi wa raghbatun fihi wa syahwatun lahu ba'itsatun alaihi. Seandainya sudah dia tahu lawan makanan tadi, kada kawa inya maambil makanan salama tidak diulahakan Tuhan kepingin di hatinya. Tahu sudah tahu, ini makanan, tahu ai. Tapi liur kada diulahakan Tuhan. Iya ngarannya napa? Nang ujar Acil Irus tah. Nyawa ini lo ya aja, panjarnya aja lawan apam, mun unda surungi kada baliur jua. Nah, itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'at. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tadhhab barakatihim anna. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa